Karbi Anglong Live a-channel aphan kaikema ning kachetheklong, kanghon nangkepidun ke-o-e pen lapen birta nangkelangdunver bangphu bangphidon aphan sitame nelihin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini labangso chingki chethan lamthe isi along pen neli Sami Julie Beypi. Lapen nanglitum aphan nangkevanpi, nanglitum aphan nangkepaklangji puke lahenlo, je non malom social media along nongnam kachethang klong Diphu ahithi along kapangthir asai keklem atum, alanglitum jongjong lapuson amen kachebi ke ave, sitame alanglitum methang angbong kachethan ke lapu-anlo, je alanglitum social activist pusi alanglitum chipulo. Lasi non nanglitum aphan nangpaklangpon-ikpo, kechengsi lake Mukrang Bey ke-et, lake alangliphan ke nanglitum kadokave ta chini, alangli ta inut YouTuber lo. Lapen birta chokbai kethanver abangphulo. Lason thakthaksi puthot ilitum along dothulang, lake alangli Diphu Government College along ex General Secretary di, Sar Bikhoi Teron. Alangli henlo. Kardom. Lapen adunthu dothulang, lake Chari Teron. Alangli ke inut artist. Lasi aphrangsi nanglitum aphan sitame dak ladak nelitum nangkechopha ateng pen ladak Karbi Anglong Live studio along sitame kevang apot bangkethom aphan sitame chorolo. Si non nanglitum aphan nangkarjuji abang lapulo, kechengsi abangke lalo je ilitum aphrang Diphu ahithi pen non jongsi pangbaramlo pulo tangte kachelar theklongpiklo. Aphrang ke Diphu town along sitame street lights ta ave, tovar sitame four lane ta ave, lapen Diphu ahithi along hala langroi kadokave ilitum theklong, langroi ta hini ne do, hini ne do di. Laso hini alangroi along tame aphrang ke terpikpik, Henru, Thabinai arong vang-o lasonsi theklonglong. Tame non ke Team Karbi Anglong alanglitum lapen akehai CEM Tuliram Ronghang alangtum kachepaduk pen ajoine, kabor-ipon pen ajoine alanglitum government scheme nangvanpilo lapen ilitum aphan kadokave Diphu ahithi sitame nanglarpilaplo. Pen alanglitum la-an nangklempidet pen aphi jongsi ilitum chepangthirun thekthe, thirjir pen dodun thekthe pulote adai ke komat alongsi kedolo. Lake nangli pen neli along, ilitum kadokave alongsi adai kedolo. Lasi kaike amata kachepangthirjir pen kedo kenangsot. Lapen jongsi ilitum hemkom hemrai sitame terpik, ingthirjirje pulo tangte ilitum kedo, methang kedo sitame pine ding hangja ason do di, lapen dono dak. So nangthaklo, lasi non nanglitum keklem ke me-ikpiklo. Nanglitum a-group pen nanglitum kacherap pen lapuson keklempon ke. Lasi nanglitum labangso asai, kapangthir asai keklem, kepangcheng ke komantu pensi kepangchengponlo? Nelitum labangso asai, mane la Diphu town kepangthir asai kechengpon abangke November 11 arni pensi kecheng. November 11. Lapen laso ke asai kecheng labangke nelitum son pupo, kaprek pu-an mathadamde. Tame kechengsi nelitum ke-otdam abangke lahai along park si nelitum pangthir chodi pu aphansi nelitum ketirdam he. Pu aphak tame nelitum laso asai chenglo, laso asai kecheng pen nelitum social media along che-upload pen ajahak aning keme atum nelitum aphan aning nangpathedunlo lapen financially akerap tame nelitum aphan nangpidunlo. Laso aphi nelitum ladak hai along park along tang-et pen nelitum aphan ajahak atum financial akerap nangpidunlo. Laso aphi nelitum abang kam sai abang keklem ington ingtungtedet. Athe nelitum keklem mesen pusi nelitum ning chethe. Klembomlo, klem mesen lo, hedi? Klembomlo, klem mesenlo. Kalang. Ako son thakthaksi rat atum ta ahirjume nangpidunbomlo mati di. Kalang. Lasi rat atum aning karong abang nelitum mane son pupo pangtontelo pulo. Lasi hosut pen nelitum vangbom vangbomlo, klemlo. Lapen tumi anke ni 25 kechoklo. Ni 25. Oh, ni tumi anke kapajutlo pulo hedi? Ini nelitum kemathadam abangke pajut pu asonlo. Amat pajutje ako ni 24 kechok ko nelitum aphan dak council CEM abang son pupo nelitum aphan alang methangsi nelitum aphan nanghang. Council along nanghanglo, alang chamber along nanghang pen nelitum, nelitum team si paledam, inut banghini puli, as a whole team si nelitum paledamlo. Lapen laso along alang nelitum aphan ning nangkangsamdun, aning nangkarongdun pen nelitum aphan cheque tame nangpipon. Alangli nelitum aphan tangka lakh 1 nangpidunlo. Lapen amatsi nelitum ako non mathathulo je ako keklem abangke ingtontelo pusi. Ako mathathulo ni 25 chok-et pusita nelitum ako klemthulang pu abangsi hedi. Nelitum kemangpon. Mata mangponlo. Athe penang an atum ke ajahak atum aning nangmathadundetji je tangka long-et amat asai klem ta ingtonkok pu lahai ta, lahai ta dokokji pu lahai ta nelitum chemathapon. Athe nelitum ke keklem kecheng ahut pen tame tangka aphan ne klem kali, ako methang ingthirjir nang, methang kedo adim mesen nang pu ajoine si keklempon. Lasi lasonsi nelitum pinilo. Mesenlo, aphrangsi abangke karjulong pen tame ning arongpiklo nanglitum aphan, CM Relief Fund pensi nangkipi. Kalang. Nangtum karjulong, nanglitum aphan lakh isi atangka si nanglitum aphan nangpi. Kalang. Lake alangli CM sir tame aning kangsam si nanglitum aphan nangpilo. Kalang. Si sir alangliphan sitame chorolo pen nanglitum aphan sitame chorolo, nanglitum aphan kachepaduk pen keklem pon thek apot. Lasi adunthu abangke neli Mukrang Bakery along si dampo, nanglitum labangso keklem, kapangthir asai keklem along, bang ko-anlo kedo? Nangkacherapdun komat matlo, bang ko-an dolo nanglitum angbong? Kecheng ako ke aphai abang jumhek, sa kecheng ahut abangke neli ta dodunde. Kecheng ako ke muhet jong la alangli sar Bikhoi atum hai si chenglo. Lasi neli ke nipho chokdet aphi si kedunthulo. Lasi hala nipho chokdet aphi an abangke aphai ta ongthiat lapuson lo jo. Lasi neli sitame hala social media along si thekdun longlo, alangtum pangthir bomlo. Lasi neli kedun pen an abangke, halaso abangke bang 15 dolo. Lapen lapu hala inut abangke vangpo, inut abang vangve, lapuson chelarvoi, lapuson si dolo. Athe komatne ke lo kacharli do, komatne ke rong damjui, komatne ke pina sai dokok pen. Sitame amut pi pangrumpet abangke bang 42 ne do aphai. Sitame jasemet arnivang keklemvoi along aphai pulo tangte nelitum along bang 20 an ke lerok titi arni isi along. Lasonsi klembom vangbom lapen aphai kadokave pulo tangte bang 44 an abang do nelitum along non ma. Bang 42 dei. Tangte non isi nang-arjuthupo, nanglitum aphan CM sir Relief Fund pen lakh isi atangka nangpajirlo. Kalang. Tangte nanglitum labangso atangka ke kopisi keklem-ilo nanglitum? Nanglitum hijan angbong kachebak ma, mate nanglitum kopine kaprek asai keklem isi? Nelitum aphan ahoklo la tangka nangpilo, anke ahok alam le nelitum aphan kachepanang pen ajat pen CM sir abangke nelitum aphan peri chenamon pusi nangpudun. Pu aphak tame nelitum ke kecheng ke tangka aphan keklem kali, lapen ke methang adim ingthir jurning pu aphansi klem. Lasi nelitum ta ahoklo je an, medang an chepaduklo lapen kedam kevang katora dopik, penang an atum ke ajak atum ke helo vingvang gari jangthu ave auto pensi kevang lason atum ta do. Lasi nelitum ai ajak atangka abangke endetlo, ahok alamlo, pu aphak tame more than 50% atangka ke nelitum penap, malite penapdiklo, na elongbak mesen adim damsi, perisi rong atum aphan nampidamsi, ron damji pusi nelitum kemangpon lapen group ahin pen tame laso alam cheparai-etlo lapen kadokave ta chedonlaplo. Mepik alamlo, lake nanglitum choklem ta choklemlo pusi nanglitum anam kelong tame kenangsotlo, nanglitum longlo, melo, nanglitum cho ta chonangpo lapen non ako nanglitum nangli pen puthot arjuthu longlo je nanglitum lahai atangka pen rong ajo kerap ajir damji pu lake kemepik asailo, lasi nanglitum keklem along sitame arnam hirjume padonang. Lapen nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nanglitum kadokave aphan hirjume nangpajirdunlo, nanglitum klem me dam meji aphan. Choro. Si non puthot abangke chari alongsi vangthupo. Nangli ke inut artist pusi nelitum arjulonglo. Lasi kechengsi nangliphan nangkarjuji abangke, nangli artist pulo tangte Diphu ahithi along nangli kopipilo, pipi asailo nangli keklemtang? Pen nangli konane charlibom lapu ma, mate non Diphu si charlibom mate konane kehelo ason ma, chethan-ik tha. Neli abangke, ke-aki abangke langte lahai kihi abangke kecharli puta ave, ajat ta avelo. Ne mena pen amatsi mane unan klemponbomlo. Ako lapu wall along tame kihi puke nahok ta avelang. Dak pensi kepangchengponlo neli ta. Labang mute ako color hai abang ta lata emena tangka pen le kenam puta kalilo, labangke ik Jacques Teron abangsi nangkerapdun la angton a-color ta. Color pen chenglok, a-brush pen chenglok angton ta alanglisi nangkerapdunlo, lasi alangliphan ta chorokpik parlo nelitum ta ning aklong pen ta. Nelitum ta mane dak ako chepaklangdun longlo, palangmedunthuji aphansi nelitum ta unan ke bor-idunlo he. Jirpo cheraplo nelitum ta lapu chiribom chiribomlo, vangbomlo, inut banghini vangbomlo he. Artist nelitum abang ta aphi arjulongbomlo, halatumsi puta vangthubomlo. Anke lapen non mat ke kecharli abangke, neli abangke dak le kecharli ke kali, non mat abangke Jorhat si charlilang neli abangke. Jorhat. Hadak Polytechnic alongsi charli-ikbom non mat abangke. Tangte nangli Jorhat Polytechnic si kecharli lapulo hedi. Pen nangli keklem asai abangke lapulo je Diphu ahithi ajo la wall along arjan kehing lahai kadokave si nangli keklem lapulo di. Chalo. Oh, lake mepiklo, nelitum ta theklonglo la CM bungalow kadokave wall along sitame ason ason lake. Nangli inutvet le kali pusitame. Kali la-an abangke neli le keklem kali he, hapu-an abangke anut kaprek si keklem. Anut kaprek si keklem. Neli abangke kepangcheng ta dak la Hailong Park along pensi pangcheng-iklang, nahok ta toktepinlang neli ta. Hailong Park, dak pensi kihi ta pangcheng-iklo neli abang ta. Sitame nangli keklem ta lasonlo. Bojal hedi? Oh, lason. Lason thakthak lo. Lason thakthak lo. Mesen lo, neli ke la-an kachini ave. pen diya tha neli singjam kelong masi neli seta sapso katora dochet. Lasi non adunthu nangkarjuji abangke pu Sarbi Khoi alongsi vangthupo. Nanglitum labangso kapangthir asai keklem along mo pen nanglitum nangli ningjelo, je nanglitum aphan mane ning keme pen ning kangsam pen lapuson akerap semi nangpajirdunbom. Lapulo hedi. Si non nanglitum la keklem abang Diphu ahithi kepangthir nangji arpu kedo ke municipal board atum alongsi arpu ke kedo. Kalang. Lapen alanglitum ta klemkle kali, klem klemlo. Semi nanglitum semi non puthot klemlo, lake mepik alamlo. Si nanglitum lake klem kecheng ho nanglitum kopine akematha pine akemang do ma, mate municipal board aphan mane ning kangsamsa chet lapuson kedo pusi nanglitum keklem ma, mate nanglitum aning kehang masi keklemlo, je nelitum adim setame mesen nangji ingthirjir nangji pu kematha masi nanglitum keklem-iklo. Kalanglo, la nelitum kecheng abangke ahok alam je kechengsi abang nelitum hai Long Park si kepangthir cheng pu alam le hedi. Lasi ho suhut abangke nelitum mathadamde je municipal board atum kechokche do ajat do pu nelitum mathadamde. Athe hala dak non ta tang pameka ke kalilang pon he. Pu aphak tame non klem ponbomlo. Lapen nelitum ahok-et ke Diphu town tero puta penang an apor ke chinine. Pu aphak tame nelitum dak hai Long Park along keklem ketang pen, hai Long Park pen abhere kekap pen ke nelitum chinilo je Diphu town terpik an pu. Athe nelitum ko-an ne keter ke-er an ke mane langdam ete bang hi an ta nelitum ven nanglaplo. Kalang, bang hi aphi. Oh, la bang hi aphi ing an ta nelitum ven nanglaplo. Pu aphak setame non anta municipal board pen thang mane koson pupo, alangtum akerap ta avelang lapen ke arnisi baksi akerap pule pe tame nelitum ha ning nangpathedun puson ta non puta avelang. Municipal board ahin pen ke. Nanglitum Adam Asar, Mai lapen kaprek kaprek rong aje kedunji aphan pindeng kachingthangji akadure do-ik ma? Jongsi do pulo tangte matha-ikri, humri dam-iknon pindeng pangrum akulat along. North East lapen Karbi Anglong along nongnam kachethang klong abangpi designer Pirbi Beypi non hetjong kapaklangmi so-arlo atum kachingthang apindeng pini pekok lapen vamkok kulat along kapaklangmi langmesen langmesen do. Lasi humri dam-ikra nanglitum ning kehang ateng pen chongvai dam-iktha. Lapen kahumri dam nangji adim lake la aber along ketok henlo. Adunthu neli karjuponthuji lake Mukrang Bey aphan si arjuponthupo. Nanglitum non labangso kapangthir asai keklem along menang an social media along seme chethanglo. Neli seme arnivang ta nangthekdunlo. Tame neli methang tame sai kaprek dokokpo, nangkeklemdun abangke thekthe pu seme nanglitum keklem thekpo tame ning nang sampiklo lapen nangchorodunpiklo. Lasi nanglitum la-an kadokave keklem chepadukdet pen aphi nanglitum aphan social media pen kopine lapuson mane kopine nangkipudun lapuson do ma, mate feedback abang kopilo nanglitum kachelong ke? Pudamlo pulo tangte social media along monit aphan kacharpudun pamesen, laso a-platform ke kethedung ke lahelo jasemet abangke. Lasi nelitum keklem ining karong-ipon ta social media penlo, lapen ahut pen ning oidam chet tita social media penlo. Seta social media chiki kita chokche. Lasi nelitum klembom ahut setame nelitum ning kehang atum abang mohor neppo, che-uploadpo ason thakthaksi neli setame la uploadpo, pini daksi klempon, lapu-an aphai do, lapen laso adim along keter ke lahai lahai si kelongpon. Lasi dak abangke un-an chepangthirpon ni lapuson ketokponpon do lapen live kedamdam do. Lasi hadak abangke ke-ongdung atum abangke ning nangparongdun atum dolo, jasemet keklem mesenlo, kedam mesenlo, nangtum lapu-an chepaduk apot lapuson nangpudun abang ta dopiklo, kalang atum labangso platform tame neli chorolo. Lapen hadak ke pu seta ilitum kechidinlo, seta hadak abangke isi comment kepi adim ke dokoklo pusi. Kalang. Comment along nangkepidundun abangke, ke-ongdung atum abangke Diphu arongsopi ke bang akhei si kedo ke-ong. Lasi alanglitum un-an paterpo, un-an an aketer varpo, nangtum Karbi atum abangke pangthirdun mepiklo, jo lapuson. Ekang nekchoi ta dodo, hala comment along kaporhi pen tame. Ahut pen ining luchok do setame lahai le lapu mathaponbomlo pulo tangte lake leledetji pusi kamatha, lasi nelitum abangke lapu hai langle lapen lapu-an lapuson comment pen comment kachedam ubre ta avelo. Lasi nelitum abangke keklem asailo pulote chepaklangpo, isi press release po bisar asonsi pini ta klemlo pulote dak apot chepaklangpo. La-an cholo comment lang pini chedam ubre ta ave. Lasi keme keheno do seta laso angbong pen akeheno ta do, la akeme ta do, lahelo. Ta do. Social media feedback keheno ta longlo, akeme ta longlo. Kalang, kalang. Kalang. Ke monit atum keklem kedam along ke Kehingno pen ta rat aphan jongsi keklem pilo pulo tangte akimi ta charjulong dopo, kalang, kehingno kecharjulong dopo lake do-ik veklo. Lasi non adunthu nangkarjuthu abangke Mukrang Brigade aphan mansi arjuthu phitpo. Kalang. Je nanglitum labangso kapangthir asai keklem along ko-an nanglitum keklemtang. Lapen kevangjilang arni sitame nanglitum klembomjilang pusi nanglitum kematha ma mate lapu-ansi ington-ikkoklo? Kecheng ke muhet jong ta paklanglo, Hailong Park pu. Lasi labangso Hailong Park ke Diphu aroi along la arai rai hala kejui adim kapinchong labangso si dak labangso adim ta pachini ingtungpo. Athe dak kachini atum dolang, labangso a-park amen abang ke Hailong Park pusi irlo. Lasi nelitum masi ke-ir ta ke-irlo. Lasi Hailong Park pusi chethanglo. Lasi kechengsi ke daklo. Lapen nelitum damthulo hala Diphu hala pu train station, train pen vangdet pen lo pulo tangte la hala isi la bus kepasang adim along hala angsong isi foot over bridge pu do. Lasi labangso foot over bridge komat ahut tong selam nelitum la-an chiri damde setame labangso foot over bridge selamdet pen non abang kaheno thupo penang aningkan dolo. Lasi labangso kaheno pu angbong setame inut bak ta lapu pen kahelat si hap punat kepar-i pu labangso foot over bridge abang pini an ta theklongle. Lasi labangso adim along thekdam long abang ke hala adung arai kedo atum ke-i kaphi-ing pen chenglok bi ahi lahai hui. Lasi labangso adim abang ke ter thektiklo, damvong nangthai ta avelo, arlu ta un-elo. Pudamlo pulo tangte ilitum abang ke labangso arum si lapu helat bomlo. Hala iphu angsong ke hi saidelo, phi-ing saidelo lapuson lo jo. Arum abang ke itum ke kedam ning cheparong Diphu arongsopi kejui pu. Lasi lapu hai nelitum langdamlo, labangso adim ke mentu ne arni pen ta Diphu Municipal Board atum kedam pen pangthir dam pu thekdun longle lang, pangthir dam tahai lo mene. Setame pangthir dam pen ta pangthir dam choran avelo, pini pangthir pen aplo pulote, puthot ke pater damthulo si pater nangne pu atum ta pudunne pudunde na labang chinidetlo. Lasi halabangso adim along abang nelitum abang damlo, nelitum gloves chethon peme peme lapu mask chiku peme peme pensi hadak un-an pangthirlo, lapen pangthir jap pen aphi ke dak abang mesenlo, laso angbong pen setame nelitum adung arai aphan ta thanlo, dak abang pang pater nangnelo, lake jongsi helatle pute helatledet ta chok. Lasi hel monit helatle pule pater vek ni alam ave, pangthir jir pe do nang. Helatle seta chok pu ajatlo nelitum abang halaso adung arai aphan than ya. Sa laso angbong mate inut banghini pater dam. Amatsi helatle thelak lak pulo tangte pu amat nelitum abang la bak ingkai dam chek. Puta ingkai chek, puta ingkai chek. Jongsi labangso adim along Municipal Board atum jongsi pini pen abang ke nelitum si pangthirpo, pini pen abang ke paterlo pute nelitum a-fine enpo pu jongsi alamthe dolo pute nelitum labangso chek si rang kharam chek chot mati di ho. Chiplok dam lapo. Lapen laso adim pen damthulo nelitum kapangthir damthu keter thektik keter tin nelitum hala theklongji la Reliance Trend pu non kimi kangpu do hala pen puna Vodafone mini store do. Ladak abang ke lapu nata building kekim lapen lapu Reliance Trend ta building kekim. Lasi labangso building kekim ladak keter do-an a-plastic pen chenglok latum akai bong achet an ke dak si var khuplo kang abui kethe so kali. Lasi hadak setame nelitum pangthir damlo. Lapen nelitum aphan auto truck setame, Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhai Tuliram Ronghang si nangramlo, bangso auto truck si itum roi aretlo, var dam aretlo. Lapen chenglok ke lason dak thap abui kethe kethe dolang hala Dewan Bosti anat. Dewan Bosti anat tame abui kethe so kali. Lasi hadak abang ke Municipal Board atum ta arkok si arkok damdelo. Hala iphong vardetlo mati di, ladak si monit atum vardun bom vardun bom. Ta tovar arai amatlo. Itum ke smart town si pulo pos ta tovar arai si lapuson menthu prung doklo dak abang ke kat sase sase la rong so dak kevar vek atum ta dak abang ke kamenthu kat sase sase adim. Si hadak abang ta nelitum tur lap si belcha pen tur lap si vardam laplo. Lapuson thakthak si anke puthot abang ke alanglitum la Municipal Board ta arkok ampo pri prai vi bomlo. Lason thakthak dopik lang nelitum along dopik lapuson la Municipal Board atum ta vardamdedet titi hedi lason hoi adim si Municipal Board klemkle pu nelitum pupe seta alanglitum abang ke la Diphu ahithi along la bui pachong pacham pulote lahai tur pon jok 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 pu lason chot titi la abui thetanglo pulote latum ke ode der ti o lapuson adim si pangthir pon lasi dopiklo nelitum chalakha ta un-edet anlo jo kapangthir dam arnivanglo ning 25 chok tanglo apotsi. Kalang. La la. Labangso ning 25 angbong setame nangtum along kaprek kaprek keklem do-ikpiklo. Kalang, kalang. Di. Mesen alamlo. Lasi non puthot chari along si damthupo. Nangliphan nangkarjuji abang ke labangso kapangthir asai nanglitum klemdet pen Karbi Anglong arat atum aphan, public atum aphan kopine message mate advice kipiji do ma nanglihin pen? Advice kipiji abang ke lapu anchotlo, je netum pini abang chepangthirlo, netum abang klemlo he. Sitame netum ta komantu anlo klempo, ko-anlo klempo netum ta lapu. Ko-anlo keklem ver unpo. Klembom, klembompo netum ta bonsitame anta lapu le nangpater dunbom pulote kepater atum abangsi ong munak pulote un-edetpo netum ta jong he sitame netum ta. Lasi unte anuttin masi dak abang ke chechini nangpo, chematha nangpo je emena adim, emena athai abang ke emena si chepangthir nangpo. Labang jongsi kepater ketheklong pulote hala aphan khangdun nangpo, thandun nangpo, je emena alongri along abang ke chepater nangnelo, emena si lahai abang ke chirim nangpo, anke dustbin konat ma kedo hadak vardam nangpo. Lahailo. La di. Lasi non puthot ako Sar Bikhoi along vangthupo, isivet a-question lo nangliphan sitame. rat atum aphan, public atum aphan nangli ahin pen kopine message kipiji atum ma? Neli ahin pen rat aphan message kipi puke lapulo je nelitum abang ta ahok lo pam pu korte atum pu to ningje ateng le he. Le Karbi Anglong town along ko-an ne keter do pu lasi laso adim along keter ke lake municipal board le kechokche kali. Athe lake rat si chokche. Lasi laso ateng jongsi rat penang an adim along ke ahok je penang an adim along ke municipal board atum ta leledet do, ladak ke alangtum kepater pusita ilitum pudam thai ave. Athe alanglitum ta lake municipal board atum jongsi en-edet pute ahem chibi-o ke alangtum ta un-e lapen neli lahai ke nelitum mata un-e. Lasi lason thakthak si lahai kelele phophe adim athe town angbong along mata dustbin kave dopik lang lapen non ke weekly along batai hini batai kethom pen auto truck pen ke-endam pu ajat ta do. Pu aphak tame lason auto truck ke-endam adim kelele kephophe ta dopik lang. Lasi laso kelele kephophe adim along isi municipal board aphan choningri kangtung je prapjin pen la kelele kephophe adim abang ko-an ma keprap pen lahai dustbin mate la auto truck pen weekly along batai hini batai kethom tame ke-endamji avarsai abang ladak pi pu asonte mepikpo. Lason thakthak si lason pupo la nelitum klembom ahut ta, nelitum klembom ahut mata nangkevardun atum dopik. Pu aphak sitame alanglitum nelitum klem pu chininedet apot ta thek. Lasi nelitum un-an ne pulo lam than tekanglo. Lason thakthak si non abangke Hailong Park abangke ahok-et ke ingthirpiklo pusi nelitum pudampo. Park ma park langroi pu aphan abang pudamde. Athe langroi abangke terpik lake nelitum ta ahok. Je nelitum non mat ke un-e. Pu aphak sitame nelitum jongsi angton group pen chedon lapen nelitum aphan gloves lapen son pupo boots lahai nangpi paka pute langroi tame sun nangte nelitum sundetji. Labang nelitum pen group pen cheparai tangdo. Pu aphak sitame nelitum aphan gloves pen lapen ke mask lapen boots abang kenangsot. Kenangsot kalang. Ako langdeng sam-o non. Oh, kalang langdeng sam-o. Pu aphak sitame laso avarsai nelitum aphan nangpilo pulote nelitum ke ingsam tame klemdetpo. Klemdet. Lapen laso klemdet aphi sita laso langroi kepatertedetji arpu abangke town municipal board atum lapen CM sir tame lahai arpu abangke en nangpo pulo anta. Kalang. Tangte non adunthu Mukrang Bey ke along damthupo. Nangliphan sitame isivet a-question si nang arjupo, nangli ahin pen kopilo kipu-ikji? Lasi rat aphan pulo tangte ilitum ta rat pinaklo apotsi. Kalang. Emethang i-ot abang lo jasemet abang chelar nangji abangke. Lasi Diphu Municipal Board atum jongsi, latum jongsi arpulo kepangthir atumlo pulo tangte rat atum abangke peter dun ta abang pangthirpo ke pu abang mathathedet nangji. Jasemet abangke nelitum abangke non abangke adap thurdapik. Bisar alam nelitum ke adap porphai phora chitim lote kethurlo. Nelitum ke mek masi jang un-edetlo jo. Methang kethurlo pulote ebe dokoklo. La bong atum tame pu nangkolpo, i klem nang pini kodaklo, i klemkilo pusonsi chekolverlo nelitum abangke. Lapen hala ining abang ta lapuson hedi kapater na abangke ining abang detlo. Pangthir longte abangsi. Lasi majok amonit sitame Diphu along pangthirvek nangji alam ave, methang hem along sitame asap baksa i klemlo pulo tangte hedi. La keter kevar lapen karkok abang si klemlo pulo tangte kapater thuji aphan ining ave. Lasi bisar alam non nelitum ke Diphu rongsopi pangthirdetlo pusi nelitum ke la chocolate achitso ahom la chodet pen kevarji aphan anta sangrem dokoklo si nelitum ke la jabok pulo la pocket along ithap ponthot pu hala kevar atum si varji. Lapuson abang ining dothukoklo. Lasi komatne atum sitame, mate rat atum sitame la asap sap hedi kapangthir aphan hedi, Diphu along pangthirvek nangji alam ave. Nangli hem sitame chepangthir, asap klemlo pulo tangte nanglitum kapangthir anat nangli ning vangji. Lasi laso ining kevang ahut abangsi ilitum akenangsot, jasemet abang, lasi ining abang chelar nangji. Lapen un-an kapangthir aphan ke ilitum klem nangpo. Nelitum sitame klemlo, lapen nelitum kapaklang abang ke lalo. Non amat nelitum aphan kangnek choi nung ta do. Diphu along pangthir do kali avelo, rong atum ta pangthir ta pu. Un-e. Pu amat ke nelitum abang lapu bang phlikep ra pho, bang phlikep ra phli, lapuson angbong si nelitum aphai do mati di. Lasi laso angbong vet ke nelitum le-et un-e. Lasi isi abang ke Diphu lo, jasemet abang ke Diphu arongsopi lo apotsi, Karbi Anglong ke ahempi lo apotsi nelitum dak pensi paklanglo. Lasi anuttin sitame bisar alam non rong along sitame mane klengsarpo pen jap pen rong chepangthir pusi nangtang ho ko mane lapuson klem melo. Nelitum dak abang ke, nelitum abang Diphu si doprong, masi Diphu pensi klem aphan cholon nelitum abang le-et-lo. Si anuttin ta klem melo. Lalo klemlo pulote anuttin klemreplo pulote ingthirpikji lapen ke amuk atum si pangthirvek nangji apotsi itum ke pangthirdun nangnelo, itum ke pater ta abang varpo ke pu abang mathathedet nangpo. Methang alongri pina apotsi. Lasi rat atum aphan kachiningri kangtung abang ke lalo, ilitum methang alongri methang le chepangthirpon nang. Lapen kepangthir aphan ke un-an ke cherap chitulo nang, lahelo neli ahin pen rat aphan chiningri kangtung abang ke. Kalanglo, alangli kipu tame ahoklo. Ilitum aphan government atum pen la-an alir acham nangpipe-et pen aphi jongsi ilitum pangthirdun thekthe, ingthirjir pen dodun thekthe pulo tangte lake nangli pen neli alongsi adai kedolo. Lasi kaike sitame ilitum aning along chibi nangji, je ilitum adim, Diphu town le pupe sitame hemkom hemrai sitame ilitum idung irai sitame ingthirjir pensi kaike tame do nangji pu abang ilitum aning along do nangji. Labangso alamthe abang ilitum ning chibi-e nangji. Lalo lapen alanglitum kethan ason an sitame alanglitum, nanglitum aphan bidi nangkipi, message nangkipi lahai kadokave sitame nanglitum arjudun pamelo lapen ning chibidunlo pusi neli ning thelo. Lapen alanglitum kethan ason an sitame nanglitum klemponpo je nang konane jongsi keter theklonglo pulo tangte ha Mukrang Bey ke latum vangsi, nangpangthirpo pu abangke nanglitum tame mathathe pen nelisi pangthir nangpo, neli le klemkrelo pulo tangte klem abang avelo pu matha pen nanglitum methang methangsi chepangthirponpo pu pusi neli ning thelo lapen kroilo. Lasi, nanglitum bangkethom, Mukrang Bey ke-et, Sar Bikhoi lapen, Chari nanglitum aphan sitame choropiklo. Puthot choro thule thotlo. Nanglitum, apor kachipi pen sai do-o tahai mene, sitame nelitum nangkehang ateng pen apor kachipi pen kevang apot. Lasi nanglitum keklem along, keklem kedam along ansose, hirjume padonang lapen, ning keme abangphu atum sitame ansose nanglitum aphan nangparapdun lonang. Lapen ke nanglitum klem me dam me lapen ansose klembomtha, nelitum sitame nangcherapdun thekthedet sitame, lapu nangkelangdun ma sitame ning nangcheparongbompo lapen ning nangsamdunpik hangjang nanglitum aphan. Athe pima keter ke ahormu ke-ongdung atum ke kahijim ke-ot hahe lapusonsi do-o. Mane itum ke keter humdetpo, pini ason an kechodam abangke hem an chechodam ahe atum ta dodo. Sitame nanglitum abangke lahai kadokave mathathepin pen, hijimjepin pen nanglitum la-an keter ke sitame bang ahi aphi-ing. Di keter along ke lahai kadokave ta dolo, tame nanglitum lahai tame pangthirlo, nanglitum klemlo. Lasi choropiklo nanglitum aphan. Lasi pini lamthe isi ke lapu-ansi kangton-iklo lapen rat atum aphan sitame chorolo, nanglitum lapu-an apor kachipi pen nelitum kachingki chethan sitame nangkarjudun lapen nangkelangdun apot. Lapu-ansi pini lamthe isi ke kangton-iklo. Kardom. Kardom. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sitame neli sitame Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson athak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe-iktha. Chorolo kelang apot.